Kä diɛɛrɛ kä ko cɛ bok already kä Loŋ Cuk. Kä wä diɛɛr cɛ bok thin already gua̱th atɔ. A ci diɛɛrɛ kɔn kɛ gua̱th atɔ kɔn bok thin buk lɛ wee na kɔn gua̱th yɛ bok thin. The same gas ɛ kɔŋ a bow nɛ na kɛ Nasir jɛ ni use ni jɛ. Kä pan kui̱ pan gak a mɔ kä nɛ tuŋɛ. Cɛ bok thin ba a liɛp ni cuɔn a lip ni result a kiɛn ba kɔl a ŋɔ ba kɔl bɛ wee nɔ kor kor. Yɛn White Army rɛl a rɔkä White Army cäŋ duth ni ram kɛl kä cäŋ duth ni rɛw ba tɛɛr a kor mɛ. Ma nuɔrä cäŋ duth ni ciɛ kɛl. Bɛ dap ba dap gaat a kor an kɛ jaŋ ɛ dun an kɛ jaŋ thilɛ kum nyi kɔn. 64 tribe canɛ dee nyi kɛ thi kɔn mi go̱o̱r kɔn a kɛ. 64 tribe kɛ kɛ ben dhɔran. A jaŋ ni ben jɛ dhɔran. 64 tribe kɛ kɛ ben. Yɛn yɛ ca la America na yɛ nuɔrɛ nyi kɛ kum thi nuɔrɛ nyi kɛ kum. Cäŋ ne wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi a ithiec bi lar thi nuɔ̱ɔ̱r ti nyieny kɛ kumɛ nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ cɛ rɔ kulɛ moc kɛ ka̱a̱k ci kumɛ ca däk kä mäc ɛ kumɛ kuɛɛr lɔ cɔl ɛ kumɛ bɛ nɛy bɛ nä bɛ wee ŋän kumɛ kä cɛ kumɛ näŋ nɛ ja̱ŋ. Cɛ rɛ kɛ yam mi ci rɔ loc jiök bɛ kulɛ jiök. Jɛ nan te thin cɛ wun ɛ nɛ tɛkɛ kumɛ ma nyieny kɛ nɛy. So kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. So kɔn diaal naŋ ni jɛ very serious ɛn duun ja̱ŋ. Bia lo̱ lar kɛ jɛ ɣöö ja̱ŋ. A cäŋ maari kɛ ja̱ŋ. A cäŋ i̱ jɛn ja̱ŋ maari ɛn ben na gatdu. Na gatdu muɔɔr. Na gat nyi muɔɔr. A jɛn wun ɛnɛ teni kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Mi wi̱i̱ raan wä jiɛ kuethɛ. Kuethɛ Dɛn Tɔaŋ. Kuethɛ Nyabol Abugri. Kuethɛ Andoro Pur. Kuethɛ Radediɛn. Kuethɛ Kim. Kueth ram mi ci jiɛ kueth cuɛ la kä bi mi biɛ share kɛ biɛ guiy ram mɔ. Ɛmɔ cɛ dirɛ lɛl ɔ ram mɔ, ɛmɔ di̱i̱t mɔ cɛ lɛl ɔ nɔ. Cäŋ kueth ɛ ciɛ jiɛ kueth ɛ. Cɛ jiɛ, tɛkɛ ni luɔi kɛ thok, ti luɔi kɛ ja̱ŋ, ci ri dɛ mɛ ruac ŋä te pay ma luɔi kɛ ni walɛ wul ni wä tiath thin. Cikɛ nuɔrä. Dhol kɛl, cɛ lar pan kä Clubhouse. Dhol kɛl, ɛ dhol Jikäny, but cɔrɔ dhol Jikäny, but jɛn original ɛ Anyuak. Ɛ dhol wun, yɛn Jikäny, but ɛ Anyuak, original ɛ kuɛn kɛ ni nyiman. Cɛ Anyuak bä mi ci ɣöth bä kuɛn kɛ ni nyiman. Bä ya nyiman kuɛn ɔ, cɛ bi cɛŋ kɛl kɛ nuɔrɛ, cɛ bi cɛŋ kɛl kɛ Gaa-jiök ɣöth nan, cɛ rɔ ku cɔl ɛ Gaa-jiök ɛ ran Nasir. Dhol ɛ bɔ, la luc ɛ thok luc ɛ ja̱a̱ŋ video ni kɔn di a luc ɛ kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ jɛ luc thuɔɔdiɛn. But ɛ bar. Dhol bar. Dhol kɛl. Cɛ rɔ, cɛ kɛ ciötdɛ mɛ cɛ lɛl. Ka ciötdɛ bɛ tiɛt ciötdɛ ba jɛn kä Clubhouse. Luɔyɛ kɛ, kuɛ luɔy kumɛ, luɔyɛ kɛ ji̱ kumɛ, luɔyɛ thok nuɔrä. Dhol kɛl, dhol Pangak, dhol Jizira, kä Pangak. La cɔl a rɔɔdɛ, thaban ciötdɛ pany, cɔal jɛ Thuc Bol, ciötdɛ cɔal Thuc Bol, cɔal William Thuc Bol, ɛ Thuc, la Thuc kɛ, la Thuc Jäŋä, ɛ Thuc ɛ wur Jäŋä, ɛ wur tɛkɛ pa guer kɛ ja̱ŋ, cɔal ja̱ŋ kiey, ba kulɛ cɔl ɛ nuɔrä kɛ wä nuɔrä la nhɔk kɛ wä ba yir yalä kɛ ba cɔl ɛ Gathuɔy, tɛkɛ Australia. Ba mɛrɛ nuɔrä cɔal kɛ jɛ Gathuɔy. But ciötdɛ pany cɔal jɛ Thuc. Cɔal ɛ Thuc Bol. Ɛn ɛ wur Jäŋä, lakin kɛ wä cɛ pieth kä pa guer, kä cɛ dit kä pa guer, dhɔra mi nan ja̱ŋ, ti kɔn cɔal ɛ ja̱ŋ kiey. Mi wɛ jɛ ruacɛ, ɛ wur nuɔrä mɛɛdɛ ni yɛ, ɛn ɛ wur Jäŋä kɛ ja̱ŋ kiey. Mi wɛ bi lat rɔɔdɛ, ɛ ŋädɛ cɛ tha, cäŋ cɛ juɔc yɛ Bol, ɛ Bol kiey thi Bol mi wä yɛ kä ki kɛ dap kɛ mi yɔal ɛ Bol, ŋäcnɛ yɛn ki kɛɛl, thilɛ ki mi dap kɛ Bol. Jɛn ɛ Thuc, kä kic bä thilɛ Thuc. Thilɛ cieŋ kiey kɛ lu thil ram mi cɔal kɛ Thuc ɛ kɛn cieŋ kiey. Ciöt cieŋ kiey ka thin ŋäcnɛ kɛ Pangak. So ŋäcnɛ kɛ cieŋ kiey, cäŋ a gar kiey mi jiɛ bä ŋäcnɛ ɛ gar kiey mɔ jiɛk ni jɛn. Lakin mɛ rɛw cɔl, mɛ cɔal jɛn ɛ Thuc Bol ɔ. Cɛ Bol kiey. Kä cɛ Bol nyaŋ kiey, kä cɛ Bol ŋa, thilɛ Bol mi ala Bol nyaŋ kiey. Mi wiaa jiɛ ruacɛ cɛ rɔ gɔrä William Tu. Mi wiaa jiɛ ruacɛ Clubhouse kɛ ruacɛ kä Facebook, ŋän nuɔrä, ŋän diɛl Pangak kayɛ jɛ. Cɛ diɛl Pangak. Jɛn wur Jäŋä kɛ ja̱ŋ kiey, but ci kualɛ use ɛ kumɛ kɛ wä bɛ thok kulɛ loc la wɛ ja̱ŋ loc thok. Cɛ na jiön nɛ Dɛn Tɔaŋ mi wiaa jɛ wä käp no̱o̱ŋ jɛ bɛ bär nɛ ŋän kɛ wä ŋän raan Pangak. But ja̱ŋ cäŋ na näŋ ja̱ŋ cäŋ dee na nuɔr. Ko ca jɛ dee cɔl ca̱ŋ na nuɔr dee la ni wä ja̱ŋ kiey nan, ja̱ŋ dhɔar kiey nan. Jɛn ba kɛn ba bɛ lar yɛ. Wur mɔ, mi wiaa kä wä jiɛ ruac kɛ, please kua kɛ ignore cuɔrɛ kɛ share. Please, mä liɛŋ na rɔ diɛn yɛ nuɔrä. Thuc Bol, cɔalɛ Thuc Bol. Mi wiaa rɔ wä jiɛ, yɛn Nuɔrä. A jɛn dee lar yɛn ɔ. Ɛn jɛn cɔalɛ Gathuɔc, cɔl rɔɔdɛ Gathuɔc Biɛl Bol, lakin thilɛ Biɛl Bol mɛ te thi̱n kä cieŋ Kiɛy. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɔ kä pa guir thil kɛ jɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ Kiɛy ŋäcnɛ kɛ. So jɛn dee lar yɛ bɛ rɔ cɔl William Tu. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɔ nɔ. Tɔtɔ kɛ kɛn kɔn ben raar ko̱r jathin cɛ rɔ nyɔ bɛ raar. Ɛ gua̱dan ɛ bit kɛ kɔn te ko̱r tɛ thi̱n. Ko̱r jathin, ko̱r thiɛ cɛ wecɛ cuɔ̱ŋ, ɛn ja̱ŋ rial ni rɔɔdɛ kä. Cikɛ bok ɛ walɛ mɛ kɛnɛ bok ni mɛ ruac kɔnɛ. Tɛ ya̱r kä Jubɛ ruac ni mɛ la wɛɛkɛ kuɔ thaa 4 ɛ pɛny wɛɛkɛ thaa 5 kä Jubɛ. Tɛ ya̱r jälɛ jɛrɛ Jubɛ tɛ ya̱r helicopter nyin ko̱r kɔn. La wa cɔn kɛ dɛy bikɛ bok mi dee kiɛn thuɔ̱k bikɛ luny jɔw. Bar naŋ kɛ bärmiɛl ti kɔn la wa bo̱n na. Bärmiɛl tɛ bok kɛnɛ na kɛ Nasir. Ɛ kɛn ya nyɔk loc thi̱n ɛ kɛn la bɛ ta chemical weapon. Ko ca pal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ wä ba Nuɔrä ba waŋ ɛ chemical weapon. Cuɔnɛ diɛɛr. Kuoth nani ca Nuɔrä jathin. Kuoth ro̱o̱ nhial nani ca Nuɔrä jathin. So a lɔ jun ci la pɛn kä a lɔ jun ci la jiɛth. Ko̱r a ko̱r. Ko̱r mi cia nyiey yɛn ɛ raan ko̱r. A lɔ jun ci la jiɛth kɛ ɣöö ëë cɛ na ko̱ thu ëë cɛ gaat thu nɔw kärɛ na thu. Bɛ rɔ moc bi tha̱a̱ŋ na duɔth. Ram yɛ ca bi wä bi wä. Nɛy ti kɔn in wun ti bi duɔth bi wun duɔth bä kä dap kɛ kɛ wunä. Wanɛ mɛ dap ni kɛ kä bɛ rɔ moc thi̱n cikɛ bi thuɔ̱k. Cɛ bi thuɔ̱k Nuɔr. Yɛn dee la yɛn Nuɔr diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛ liw wä ko̱r bo̱nä ca nyɔk kɛ luc thi̱n. Cɛ bok kä Luŋ Cuk kä Wudiɛɛr kä cɛ bok kä jɛn ɛ bok ni kɛ pepan ŋakä mɔ kɛɛliw. Jɛn ɛ bok thi̱n ɛ kɛ wee ca jiön ɛ nɛ bi na wä tɔ̱r kɛ ji̱ kɛɛl wee ca jiön walɛ mɛ. Ɛ White Army banɛ wä tɔ̱r kɛɛl. Nɛy ti kɔn tekɛ White Army cikɛ diɛɛr kɛn ɛ la̱r kɛ ja̱ŋ ɛ diɛɛr na kɔ bi na wä tɔ̱r kɛ kɛɛl ja̱ŋ ɛ wa. Ɛn tɔ̱ di mɛ, ɛn tɔ̱ di mɛ, ɛn tɔ̱ di mɛ bi bene. Ka yɛ jɛ ja̱ŋ bɛ wiee cɛ thia̱k kɛ wiee bɛ wiee. Muɔyɛ jɛ, muɔyɛ ni yɛ gua̱a̱m tɔt bɛ wiee kɛ wä na wä tɔ̱r kɛɛl. Cuɔ̱n la diɛɛr ni kɛ wä ca wä cikɛ bok cikɛ kueth. Bikɛ kueth ɛn ja̱ŋ. Ba ti muɔ̱n lar kɛn min diɛ luek kɛ yɛ wä mi cia raan jiɛ kueth ɛ Nuɔ̱ɔ̱r cuɔr jɛ ciɛɛr. Kä mi cia ja̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r jiɛ lo̱c yɛ thok Nuɔ̱ɔ̱r cuɔl a buɔt ɛ dho̱r ciɛɛn a dho̱r Nuɔ̱ɔ̱r nɔ cikɛ dho̱r Nuɔ̱ɔ̱r. Ti luɔc kɛ thok kɛ ja̱a̱ŋ. Ji̱n, mä ci thok luc duŋ kual ɛ ram duŋ kual luc ni thok Nuɔ̱ɔ̱rä pɛny kual ɛ luɔc kɛ ja̱a̱ŋ. Dee jiök go̱r kɛ Bol Mel dee jiök bä la luc thok kɛ bä ɛ luɔc thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ko thok Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ la very important. Thok Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ la very important kä social media luɔc kɛ jɛ kä Jubɛ. Ko mi ca wi̱c ji̱ thok Nuɔ̱ɔ̱rä ba ku luc. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn luɔc ɛ thok gaarä kuɛ a cam ɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bä video dee tɔ̱a̱ŋ bɛ luɔc yɛ. Bɛ lar kɛn nɔ kä Clubhouse video dee tɔ̱a̱ŋ.